Garis waktu. Tak usah diasah mata pisau. Tumpul lebih baik terasa. Nanti sakit, nikmat tak terkata. Biar lama menahan siksa. Disinilah pertemuan pertama kita. Di kampus yang tak pernah terduga. Semua rasa, kenangan, dan mimpi berawal dari sini. Bahagia lebih baik bersama daripada sendiri tanpa asa. Melangsa, berduka bersama dalam balutan setiap cerita. Semua itu saling menyala, menjadi kenangan yang tak mudah padam oleh hembusan sang waktu. Inilah kita, dikenalkan karena waktu, diakrabkan oleh tugas, dan ditertawakan rasa malas. Inilah kita, serupa tapi tak sama, beda haluan tapi tetap satu tujuan. Tak saling kenal, mungkin hanya segelintir orang yang tak kenal. Apakah kalian masih ingat kebiasaan kita di tempat ini? 3000 jam lebih kita lalui bersama di tempat ini untuk menambah ilmu di pekerjaan kita kelak. Kelas bersih dan ruangan ber-AC yang disediakan memang tak semewah sekolah kita dulu. Namun di tempat inilah instruktur menjelaskan tentang pelajaran terkait program kita. Ada yang serius memperhatikan dan memahami, namun ada pula yang hanya menahan beban mengantuk di bangku masing-masing. Tak hanya kelas yang mewah, di tempat ini kita memiliki pesawat yang cukup banyak. Di tempat inilah kita belajar mengaplikasikan ilmu teori yang telah kita dapatkan. Teman, ingatlah, di tempat ini kita memiliki tanggung jawab, yaitu menjaga toolbox masing-masing untuk keperluan praktek. Namun tak jarang kita melaksanakan senam toolbox karena toolbox kita kurang bersih. Perpustakaan menjadi tempat favorit untuk para siswa kutu buku. Namun tak sedikit juga dari kita yang ke perpustakaan hanya untuk mencari jaringan internet. Saat kita menjadi junior, tempat ini adalah salah satu tempat favorit untuk bisa membuka akun sosial media. Saat jam pelajaran kosong, kita beranjak ke tempat ini layaknya orang belajar. Padahal
Di tempat ini kita berburu internet untuk memberi kabar kekasih kita yang berada di daerah lain, ataupun sekedar membalas komentar-komentar dari akun Facebook atau Instagram. Mungkin menjadi seorang taruna, hukuman olahraga adalah hal yang paling sering dilakukan saat kita melakukan kesalahan. Tapi hukuman inilah yang membuat mental kita menjadi lebih kuat. Barak inilah memiliki kenangan yang tersendiri. Kenangan di saat kita tidur dalam satu kamar berisikan 8 tempat tidur. Kenangan saat kita membawa makanan yang habis dalam hitungan detik, serta memanggil junior untuk datang ke barak ini. Tempat ini pula saksi di saat teman kita dapat bercanda sepuasnya, bernyanyi sepuasnya, bahkan berjoget tak ada malunya, hanya untuk gurauan sesama teman. Tak hanya itu, barak ini juga memiliki kenangan untuk beberapa orang yang senang masuk di kamar kosong dengan aktivitas yang hanya kita sendiri ketahui. Banyak tempat di ATKP yang memiliki kenangan untuk kita nantinya. Ruang makan juga menjadi kenangan saat kita harus memakan menu yang tak selesai kita bayangkan. Apapun makanan yang tersaji harus kita habiskan. Beberapa di antaranya kita masih belum terbiasa dengan makanan itu. Namun ada juga di antara kita yang saling berebut lauk bersama teman. Hai kawan, apakah kalian ingat kegiatan mana tukar kita dulu? Saat rambut kita masih keren dengan gaya rambut masing-masing, hingga saat rambut kita sama-sama botak. Saat kita mempunyai kumis dan harus dicukur. Pada tanggal 2 Juli 2017, kita resmi menjadi seorang taruna non diplomat TNI Nusa Tenggara angkatan kedua. Sejauh mana Bapak mengetahui tentang TPU 2, Pak? Ya, menurut saya TPU 2 itu ya banyak anak-anak yang jago-jago ya, pintar-pintar dan unik-unik ya. Dalam artian unik ini ya kadang bandelnya juga banyak ya, tapi dalam itu saya senang lihat anak-anaknya, artinya semangatnya tinggi ya, dan juga pantang menyerah ya, meskipun dengan pendidikan yang lumayan padat ya, baik itu di pendidikan maupun di asrama. Saran saya memang sukses untuk TPU 2 ya, untuk yang sudah lulus the best ya, jangan lupakan alma mater paling utama, dan jaga sikap, tentunya harus tetap profesional menjadi insan penerbangan ya di lingkup manapun itu berada. Terima kasih. Untuk masalah TPU 2 yang pernah terjadi, Pak, yang unik, Pak? Masalah TPU yang unik tentunya Taruna Riki ya. Taruna Riki itu betul-betul unik dan benar-benar masalahnya itu konkret lah kalau saya bilang ya. Dan satu hal, si Riki ini ya, meskipun udah lari siang ya kan, lari malam pun nggak turun-turun berat badannya, nah itu. Nah, si Riki ini dari semua satu course ini ya, anak ini yang paling, tapi
ya dengan kegigihan dia ya hukuman-hukuman yang mungkin ya diberikan ke dia, baik itu botak ya, sampai sekarang pun mungkin masih licin tuh ya. Nah, mungkin ya itu pun mau ya dia untuk berusaha untuk mengembalikan dirinya seperti step di awal ya, artinya balik ke jalur yang benar lah seperti itu. Ya. Itu aja mungkin dari saya. Baik, kesan dan pesan saya selama mendidik Taruna Non-Diploma Teknik Usaha Udara angkatan 2 Avionik ya, jadi kurang lebih kalian belajar telah menyelesaikan pendidikan selama hampir 2 tahun, tepatnya 20 bulan. Banyak yang sudah kalian dapat ya, banyak yang sudah kalian peroleh ya, baik itu kemampuan, baik itu sikap ya, dan tingkah dan perilaku ya. Jadi saya ucapkan selamat karena kalian telah menyelesaikan pendidikan kalian dengan benar, dengan baik. Gunakanlah ilmu kalian ya untuk memajukan atau menjaga keselamatan dunia penerbangan ya, khususnya di bidang teknik usaha udara. Ya, jadi banyak pengalaman yang berkesan, khususnya ketika saya mengajar di Taruna Non-Diploma ya, angkatan kedua teknik usaha udara ya. Salah satunya Taruna Kusno ya. Jadi Kusno itu dia seakan-akan seolah-olah setiap saya bertanya pasti bisa menjawab gitu ya, tapi jawabannya salah ya, kebanyakan salah sih sebenarnya. Ada benarnya juga gitu ya, tapi dia selalu menjawab itu dengan persepsinya sendiri gitu kan ya, nggak mau baca referensi. Nah itu si Kusno gitu kan. Terus kemudian ada juga si Rivaldo tuh tidur terus kerjanya itu ya. Rivaldo tidur ya, ujian pun 90%. Kalau yang lainnya 90% passing, dia 90% recheck ya. Nah itu si Rivaldo ya. Kemudian Daeng ya, Daeng juga sama ya. Jadi kalau Rivaldo sama Daeng itu kayak Upin Ipin lah ya, nggak beda. Nah, jadi kalau si Rivaldo nya nggak tidur, si Daengnya tidur gitu kan. Dan kalau si Rivaldo 90% recheck, kalau si Daeng 91% gitu ya. Jadi balik nggak balik lah ya, seperti itu ya. Kemudian ya untuk taruninya ya, Mega ya, Lydia Mega itu juga ya. Jadi Mega itu praktek aja pun bisa tidur gitu kan, praktek dia tidur gitu kan. Teman-temannya lagi bongkar komponen, dia tidur gitu kan. Nah saya nggak tahu kenapa Pak kurang tidur, apa dia pilih sendiri, saya nggak tahu gitu ya. Tapi itulah ya, jadi keseluruhan mereka tetap anak-anak didik saya ya, tetap murid-murid saya ya. Saya harapkan di kemudian hari mereka dapat menjadi seorang teknisi yang andal ya, khususnya untuk dunia penerbangan di Indonesia. Mudah-mudahan bisa go internasional ya. Sekali lagi selamat untuk yang di luar. Oh, action. Ya, baik, selamat pagi. Kami di sini sebagai pengasuh dari TPU 2, khususnya kami sebagai Danton. Kami selama menjabat di sini dan melatih untuk membentuk karakter dari para taruna dan taruni. Dari kacamata saya melihat untuk TPU 2 ini sudah bagus. Untuk kedisiplinan, kekompakan, rasa jiwa korsa, ini yang dibutuhkan pada akhirnya nanti setelah bekerja di luaran. Dalam artian mungkin ada yang di pemerintahan ataupun di swasta. Jadi yang saya minta di sini adalah kedisiplinan. Tanamkan rasa disiplin dalam jiwa pribadi masing-masing, menjadikan suatu modal utama untuk bekerja dan bersaing di luaran. Pesan dan kesan saya cukup baik dalam bergaul sesama taruna dan taruni. Jadi kami pun merasa bangga apabila di luar nanti sebagai pegawai baru atau pekerja baru mendapatkan nilai-nilai yang baik. Jadi untuk KATKP sini tidak diragukan lagi. Mungkin hanya itu saja dari saya. Selamat buat TPU 2, tanamkan rasa jiwa korsa, kesetiakawanan dan kebersamaan.
Selamat pagi, saya Dharma Agustina, dan pengasuh Taruni memberi kesan kepada TPU 2 bahwa selama ini saya lihat cukup baik, walaupun ada beberapa yang agak nakal membuat pelanggaran, cuman itu masih di batas wajar. Kemudian disiplin dan kebersamaan dalam barisan cukup baik untuk TPU tingkat 2. Kemudian pesan saya kepada TPU tingkat 2 yang selesai pendidikan dan dilantik pada hari ini, selamat ditugaskan, ditempatkan di tempat kerjanya kepada TPU tingkat 2 agar menjalin komunikasi yang baik, tali silaturahmi terhadap anggota keluarga besar ATKP Medan, pengasuh maupun sesama alumni TPU 2. Kemudian tetap ingat janji Taruna yang kelima. Sukses buat TPU tingkat 2, jaya selalu. Kenal TPU 2 dan kesan-pesannya, Pak. Terima kasih waktu saya. Pertama kali saya masuk di sini sangat luar biasa saya melihat anak-anak ATKP ini, terutama TPU tingkat 2 ini, yang mana ya untuk attitude-nya, untuk semangatnya sangat luar biasa. Saya mengharapkan untuk TPU tingkat 2 ini yang sebentar lagi akan dilantik, ya semoga sukses di kemudian hari. Nanti setelah Anda TPU tingkat 2 ini lulus menjadi teknisi-teknisi yang handal yang sangat diperlukan oleh dunia penerbangan, khususnya di penerbangan udara. Bravo. Saya pertama kali mengenal TPU 2 itu sangat nol dan nol sekali, masih kurang, masih sangat terlalu kurang. Tapi setelah ini, saat sekarang udah mau wisuda, mau penutupan, sangat bagus, sangat berpotensi. Dan pesan-kesannya untuk TPU 2 yaitu agar bekerjalah untuk negara, bangsa, dan diri kita, termasuk biar lebih berpotensi buat bangsa dan negara. Sukses selalu TPU 2. Bravo. TPU 2 itu seperti apa, Pak? Anak TPU 2 itu anak-anak yang tangguh. Hampir 2 tahun, hampir 2 tahun ya? Hampir 2 tahun. Saya melihat anak-anak yang luar biasa, betul-betul anak. Jadi penerus bangsa, apalagi di bidang penerbangan, ya, bentar ya. Ini gosong. Gosong. Kesan dan pesannya, ini kebetulan kalian beberapa hari lagi sudah selesai belajar di sini. Kesan dan pesan saya, apa yang sudah kalian dapat pelajaran dari ATKP Medan ini, kalian turun gunung. Baiklah kalian terapkan di luar sesuai apa yang sudah kalian dapat di sini. Saya melihat kalian ini betul-betul orang yang pintar-pintar, anak-anak yang baik. Tapi pesan saya harus patuh, sopan pada orang tua, itu kuncinya itu ya, supaya ada rezeki. Itu, Pak, siapa yang sering jajan? Oh, yang sering jajan kemarin itu hampir semua TPU 2 kalian ya. Nah, Satu nama, Pak, yang paling sering, Pak. hampir semua yang paling sering kan. Puasa yang paling sering si apa ya? Panjaitan. Enggak, siapa namanya itu yang nama-nama Jawa itu? Nurwidi. Enggak. Kalau perempuannya yang sering kemarin si Mega. Baik juga itu. Kadang-kadang curi-curi waktu kemari, lagi belajar sempatkan lari, memang nggak boleh belanja kan. Tapi ya kalian lucu-lucu lagi, sering ketawa-ketawa di sini. Biasa Happy lah. Nah, yang paling sering Borong gorengan siapa? nah, kalian rata-rata tukang goreng-goreng semua ya. Paling belanja kalian goreng-gorengan, ibu tangan bapak. Yang sering ngabisin kecap tuh. Nah, baru ada juga yang sering curi kecap, curi apa namanya nih? Apa? Curi susu. Nah, pura-pura beli suam Ansa. Jadi itulah kesan dan pesannya. Ya, terima kasih. Pesan-pesan untuk TPU 2, Bu. Semoga anak-anak yang berguna nantinya di
di kantornya bisa bertanggung jawab. Itu aja rasaku. Yo. Nama saya Ventrius Jandoto. Asal saya dari Rias. Pesan saya selama di ATKP ini, ya kebersamaan itu seperti saya anggap seperti keluarga. Dan pesan saya tetap jaga kekompakan untuk masa depan. Oke. Mau harus mau udah kok. Nggak tahu apa yang aku bilang dah. Aku nggak tahu kok. Ya udah lah, bodoh. Sini. Aja aku keluar bilang. 1, 2, 3. Perkenalkan, nama saya Lydia Reska Margarita Wisaloho. Asal saya dari Binjai. Pesan saya nikmati setiap proses yang ada. Terus berusaha saat dalam yang dikasih. Nah. Yakin dah? Nama Zainul Ibrahim, asal dari Bojonegoro, lahir 13 Mei 99. Pesan dan kesan apa ya? Untuk teman-teman semoga tetap solid aja, sama pesannya itu Jawani ki Jawani Neora Yora Jawani semua ora. Nama saya Adi Martin Panjaitan dari Kos Teknik Simsoplar Angkatan Kedua. Baru Besar kan kok buat pesan saya. pesan saya one shoot one skill, one shoot one skill, one shoot one skill. Nama saya Muhammad Firman Dewi Zafian. Saya lahir di Batam 2 Desember 1956. Asal saya dari Tanjung Balai Karimun, Kepulauan Riau. Oke. Pesannya untuk teman-teman ND2, semoga silaturahmi tetap terjaga sampai nantinya, dan semoga karir kita semua insya Allah semakin lebih baik ke depannya, dan sampai jumpa di lain waktu. Pulang bang sudah. Udah. Bajuku. Udah. Action. Apa bilang? 1, 2. Apa bilang? Nama. Nama? Kamu siapa? Perkenalkan nama saya Mega Lovani Tarigan. Ada. Nama saya Mega Lovani Tarigan. Asal saya dari Medan. Saya lahir pada tanggal 29 Maret 1999. Pesan saya berharap bagi Polres TPU 2 tetap semangat dalam pekerjaannya nanti, dan kita semakin kompak. Makasih. Udah, ayo 1, 2, 3. Tunggu apa dulu? Perkenalkan, nama saya Fido Idatas Haji, asal dari Kabanjahe. Pesan saya untuk semua, pesan saya itu tetap semangat dalam menghadapi hidup, apapun yang terjadi ya ikuti prinsip atau ikuti jalur yang ada. Pesan saya selama pendidikan di sini ya saya cukup bangga bisa bersekolah di sini. Mungkin itu saja. Terima kasih. Enggak. Pas nama Mas. Ya berubah, Nurul Hadi. Asal dari Asal Medan. pesan dan pesan. Pesannya kalau berarti panjang hidup ini. Oke. Saya Nurul Hadi. Saya asal dari Dene Jermal 3 Medan. Pesan saya apa ya? Nah, pesan saya jangan sia-siakan satu kesempatan, karena
dan tidak semua bisa dapat kesempatan yang kedua, karena kesempatan yang kedua tidak seindah kesempatan pertama. Dari semua cita-cita mau pacar itu paling gue. Nah, nama saya Ilham, asal Tanjung Gusta. Pesannya semoga buat Taruna ATKP Medan, khususnya Korps Avionik, menjadi kebanggaan ATKP Medan. Perkenalkan, nama saya Faisal Arasid Pulungan. Saya Faisal Arasid Pulungan, asal Medan. Pesan dan kesan saya dari lain terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dari Kasmi dari Korps Teknik Pesawat Udara Angkatan Kedua. Tempat dan tanggal lahir Eksoksoman 24 Mei 1996. Ada. Pesan untuk apa nih? Serah. Pesan saya buat taruna-taruni ATKP Medan, khususnya jurusan Teknik Pesawat Udara, bravo. Patoron gitu, Sekali aku tolong. Nama, asal, apa nih? Nggak ngomong sih nama. Kader sih kami. Urung. 1, 2, 3. Perkenalkan, nami kulo. Sini siapa Sulisa? Ngomong atau? Jadi ini bahasa bahasa. Balik. Ya. Perkenalkan, nama saya Bung Muda Suara, asal saya dari Bulurejo, Tulungagung. Kesan. Sengkoi. Gak kesan dok. Kan ngomong, saya omongmu. Saya omongmu. Coba dong. Nama saya Sosinaga, saya asal dari Medan. Pesan yang saya ingin sampaikan, jikalau kau menghadapi masalah, maka pura-pura gila lah. Nama? Perkenalkan, nama saya Rivaldo Kasari. Asal saya dari Medan Pintungan. Harapan. Harapan saya ingin menjadi sukses di kemudian hari. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.